Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь иалагӡаны Аԥсны имҩаԥысыз аспорт хҭысқәа шәзырдыруа адырраҭара «Спорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Ҳалагап нас. Ихыркәшоуп Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны раԥхьатәи амҵәышәымпыл афедерациа аиҳабы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ахраҿагаразы ахацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. Сынтәа уи еизнагеит ҳтәылеи уи ианҭаҵәи рҟынтә командак. Ахраҿа хада иаԥсахаз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Афиналтә еиԥылараҟны еиқәшәеит Ҟарачы-Черкесктәи Славиански ркомандақәа рыхәмарҩцәа. Аҩганк рымҵәышәымпыласҩцәа аҿагылара ӷәӷәеи аласреи аадырԥшит. Аха еиҳа изықәҿиаз Черкесск акомандоуп. Дара Сергеи Багаԥшь ихраҿа хада иаиааиуеит. Алаҵәца 86:78. Иҳәатәуп Черкесск акоманда есышықәса ари атурнир ишаҭаауа, аха акыр шықәса ҵуеит аиааира рымгеижьҭеи. Аспортсменцәа иазгәарҭеит атурнир есышықәса аҩаӡара шеизҳауа, иара убасгьы Аԥснытәи акоманда ахәмарра алыркааит. Ощущения, конечно, бешеные. Наш город давно не выиграл эти соревнования. Последний раз, когда я был ещё ребёнком, ещё не играл. Очень приятно было дойти до финала, сыграть с такой хорошей командой, с такой молодой, которые быстро бегут. Мы сначала чуть-чуть испугались, думали, сейчас начнут догонять, но смогли додержать и забрали эту игру. Згәы ҳалалыз, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, зыуаажәлар, зыԥсадгьыл изхьааз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ наунагӡа Аԥсны аҭоурых ианылеит. Аԥсны амҵәышәымпыл арҿиараҟны илагала дууп. Сергеи Багаԥшь игәалашәара аҳаҭыр азы есышықәса аҳҭнықалақь аҟны еиҿыркаауеит амҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. Иара иаҭаауеит зыҩаӡара ҳараку аҳәаанырцәтәи акомандақәа. Сынтәа уи рҽаладырхәит Аԥснытәи еизго акоманда Ҟарачы-Черкесктәи, Краснодар, Владикавказ, Ростов, Лугансктәи Жәлар Республика, Волгоградынтә ҩ-командак. Ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥснытәи еизго акоманда. Дара Волгодонск ахәмарҩцәа ираԥыргоит. Аԥснынтәи иреиӷьыз аспортсмен ҳәа далыркааит БРИКС ахәмаррақәа рыҟны амилаҭтә команда аилазаара иалан иқәгылоз Сандро Ҳаразиа. Аспортсмен иазгәеиҭеит атурнир иалахәыз акомандақәа рыхәмарра алукаартә ишыҟоу, аха Черкесктәи амҵәышәымпыласҩцәа зегьы ирыликаауеит. Хәыҷык афизика ҳзымхаӡеит, асоперникцәа бзианы ихәмаруан, ибзианы ауровень ҳдырбеит. Акоманда Черкесск даараӡа ибзианы подготовка рымоуп, аҷкәынцәа иааиз ибзианы ихәмаруеит, иҽазыҟарҵеит, уажәы ихәмаруеит, актәи аҭыԥ ргоит ҳәа сгәы иаанагоит. Атурнир амаҵ азыруан Урыстәылантәи ааԥхьара змаз зыҩаӡара ҳараку аӡбаҩцәа ҩыџьа. Дара ражәақәа рыла, ҳаицлабраҟны аиааира згоз еилкаара уадаҩын аҵыхәтәанынӡа. Уи иаанаго, атурнир акырынтә еизҳаит егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Аԥснытәи еизго акоманда акәзар, еснагь имаӡоуп рыхәмарра. Игра получилась, как и ожидалось, очень упорная. Обе команды хотели победить. До последней секунды было непонятно, кто выиграет. Поэтому интересный, захватывающий финал получился. Я бы сказал, 50 на 50, но больше по играм, по результату Карачаево-Черкесия, конечно, была более сбалансированная, поэтому она и победила. Абхазия, это всегда очень самобытная команда, всегда тёмная лошадка, тем более домашние площадки. Всегда ребята играют с огромным удовольствием, с огромной отдачей. Поэтому тоже они очень сильная команда. Жәларбжьаратәи атурнир ахыркәшарахь иааит Сергеи Багаԥшь иҭаацәеи аспорттә еилак ахаҭарнакцәеи амҵәышәымпыл афедерациа анапхгареи. Урҭ рыхьӡала зҽалазкааз акомандақәеи иреиӷьыз амҵәышәымпыласҩцәеи иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахадареи аспорт уаажәлари 75 шықәса ихыҵра идырныҳәалеит Аслан Ҭаркьыл. Адныҳәаларатә шәҟәы аҟны иазгәаҭоуп, ҳаҭыр зқәу Аслан Қәыҭеи-иԥа, ҳтәыла аспорт аҿиареи аҿар рааӡареи рыҟны хәы змаӡам шәусуразы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аслан Ҭаркьыл иџьабаазы Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ иахҵоуп, амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп. Амилаҭтә олимпиатә еилакы дахаҭарнакуп, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аҟәа ихацыркуп ашахмат асразы аҩбатәи есышықәсатәи жәларбжьаратәи атурнир Аҟәа Open 2024. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит адуцәа реиԥш ахәыҷқәа рыбжьарагьы. Урҭ ирылахәуп 150-ҩык инареиҳаны Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә ашахмат асҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Адица Саӷариаԥҳа. Анатоли Карпов ихьӡ зху Аҟәатәи ашахмат школ аҟны иаартхеит ашахмат асразы есышықәсатәи жәларбжьаратәи атурнир Аҟәа Open 2024. Атурнир мҩаԥысуеит ахәыҷқәа реиԥш аиҳабацәагьы рыбжьара. Это наш ежегодный турнир Сухум Open. На протяжении многих лет мы проводим этот турнир в преддверии большого турнира Абхазия Open. Очень радует, что с самого малого возраста дети приходят и занимаются шахматами. В данном турнире принимают участие не только горожане, все спортсмены, шахматисты из Абхазии, а также гости нашей столицы. Аицлабрақәа ирылахәуп Аԥсны араионқәеи Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи рҟынтәи 160-ҩык аспортсменцәа. Дара еицлабуеит хымш ирылагӡаны. Атурнир иалахәу аспортсменцәа зегьы азыҟаҵара ҳарак рымоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ашахмат афедерациа аиҳабы Константин Ҭыжәба. С Ростова приехали, с Краснодара приехали. С удовольствием участвуют в наших турнирах, получают абхазский рейтинг. Наши дети знакомятся, перенимают опыт друг друга. Все условия созданы, судейство хорошее. Ещё и стимулы появились теперь, участие в БРИКСе и там каких-то ещё международных, малая олимпиада, как мы её называем, чтобы дети росли, чтобы у них был стимул для роста. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит ԥшьеицлабрак. Дара шьақәырӷәӷәоуп ақәратә категориақәа инарықәыршәаны быжь-турки жәтә-турки рыла. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит жәларбжьаратәи аԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Аӡбаҩ хадас дамоуп Альберт Карапетиан. Сегодня у нас был игрок, значит, 2020 года, был зарегистрированный игрок, ему 4 года. Это очень приятно, что в таком возрасте уже на турнир его взяли. Это означает, что его развитие достаточно для этого соревнования. Нам очень приятно, что есть такие юные дарования. Спасибо тренерам и родителям, что они в этих детей вкладываются, понимая, что данные есть, есть какой-то талант у этого ребёнка, потому что в таком возрасте начинать шахматы, конечно, ну, сложно. Тем более здесь игроки 7-летнего, 6-летнего возраста. Намного уступает он им, но сегодня он бой даёт. Аиааира згаз аспортсменцәа ирыҭахоит аҳаҭыртә бӷьыцқәа, амедалқәа, ахраҿақәа. Иара убасгьы зҽалызкааз аспортсменцәа иаԥсахоит аԥаратә ҳамҭақәа. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ахәыҷтәы шьапылампылтә академиа «Юнити» иахыҵит хәышықәса. Ари шықәсы рацәа, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны академиа ааӡамҭацәа Аԥсни уи ианҭыҵи қәҿиарала иқәгылеит. Аԥеиԥши аихьӡара змоуи академиа «Юнити» иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Если ты с мячом, у тебя нет продолжения, тебе не дают идти в атаку, или тебя зажали, я вообще не против, ты обыгрываешь несколько игроков. Но у тебя вот здесь вот мяч, вот здесь мяч. Вон там Лёва стоит, открывается, гол может забить. А ты здесь стоишь, несколько раз делаешь замах. Ты просто даёшь пас назад. Европатәи астандартқәа ирықәшәо ахәыҷтәы шьапылампылтә академиа ҿыц «Юнити» Аԥсны аусура иалагеит 2019 шықәса рзы. Ҳтәылазы ас еиԥш жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәыршәаны еиҿкаау апроект ҿыц алагалара раԥхьаӡатәиуп. Академиа напхгаҩыс дамоуп Урыстәыла ииз ашьапылампыл асҩы Гиви Ҭодуа. Хәышықәса ирылагӡаны академиа азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәеи иҟарҵази изыхьӡази рацәоуп. Многому научились, потому что постоянно занимаемся своим развитием, обучаемся, повышаем квалификацию, ищем постоянно что-то, ставим под сомнение всё, что мы делаем после каждой тренировки. А то, что касается методики, ну, общение с детьми, конечно же, немного на другом уровне, не на хорошем, не на плохом, просто на своём, на авторской у нас, то есть методика и общение, то есть своя уникальная, ни на кого не смотрели, ни у кого не подсматривали, так решили, и нам это нравится. Аҽазыҟаҵарақәа раан ашьапылампыл асыҩцәа иаадырԥшуа рлыҵшәа реиҟаратәра, мамзаргьы реиҿарԥшра азҵаара зынӡагьы иқәгылаӡам. Араҟа аспортсменцәа зегьы ирыҭоуп алшара рҟазареи рдырреи аарԥшразы. Стараемся придерживаться, сделать так, чтобы каждый ребёнок был учтён, чтобы не только там талантливые дети, не только самые сильные дети, на которых принято обращать внимание, были в цене, а абсолютно все дети любого уровня, любого возраста в нашей команде имеют возможность и игровое время получать, и быть уверенным, что их не будут с кем-то сравнивать, там, выгонять. Сравниваем с детей только с ними же, там, месячной, трёхмесячной давности. и отмечаем прогресс по каждому игроку отдельно. То пока там, на этапе обучения, на начальном этапе никаких, то есть, сравнений между собой, никакого отбора, а вот максимальная вовлечённость детей в спорт. Александр Коӷониа иажәақәа рыла, Академиа Юнити азыҟаҵаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа ирыԥхьагыланы иԥхьаӡоуп ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа рызнеишьа, реилкаашьа, рыҿцәажәашьа. Зегьы ирыцкуп азыҟаҵаҩи аспортсмени реизыҟазаашьа ҳәа азиеиԥхьаӡоит азыҟаҵаҩ хада. Тренер друг, тренер, раньше немного мы отходим от стандартных, традиционных взаимоотношений между тренером и игроком, ребёнком, тренер друг. Но в любом случае у нас есть такая обязательно дистанция, но, то есть немного ближе, чем принято. Дарбанызаалак ахәыҷы зхатә гәаԥхарала ари аспорт хкы алхны аҽазыҟаҵарақәа рахь имҩахыҵыз агәаҭарақәа дырхысроуп, ашьапылампыл ахьынӡаизааигәоу, иахьынӡаигәаԥхо аилкааразы. Если ребёнок хочет играть в футбол, то он, какого бы он уровня ни был, сколько бы он ни умел, сколько бы он ни занимался, он у нас найдёт место. Самое главное, это желание ребёнка, чтобы насильно его не приводили, и желание быть именно в нашей команде. Обязательно. Именно в нашей команде, чтобы родители приводили детей не просто потому, что там у нас эмблема красивая, или просто там потому, что мы популярные. Я сейчас не про нас говорю, вообще, в принципе, не потому, что популярная команда, а потому что именно вот им нравится наша методика, нравятся наши тренеры. Ари академиа аҟны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит хәы-қәрак ирыҵаркуа ашьапылампыл асыҩцәа, иааидкыланы хә-командак рыспортсменцәа. Араҟа аԥҟарақәа зегьы рзы акны ишьақәыргылоуп. Ашьапылампылтә қәрақәа реишьҭагылашьа аиԥмырҟьаразы араҟа еиқәыршәоуп акомандақәа хәба. Ҳаԥхьаҟа урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь иацлоит ҳәа азгәарҭоит академиа азыҟаҵаҩцәа. В этих командах есть дети помладше, которые со старшими тренируются. Так вот, в основном мы стараемся каждый возраст сохранять, чтобы у нас была структура академии. Что это означает? Это означает, что в каждой команде у нас одни и те же правила, одни и те же требования, в зависимости от возраста детей, от уровня их восприятия. То есть, условно, если ребёнок 8 лет придёт в команду 10 лет, там будут примерно те же требования, те же схемы, те же взаимодействия между игроками. Вот это и называется структурой академии. Аԥсны еиҿкаау ахәыҷтәы шьапылампылтә командақәа излареиԥшым рацәоуп Академиа Юнити ааӡаҩцәа. Самое главное отличие, что мы в детском возрасте, опять это такой очень дискуссионный вопрос, мы не требуем от них результата. Мы требуем от них развития, требуем от них ярких действий, смелости, такой футбольной, спортивной наглости, не привязываем их к результату, потому что в детском спорте, в детском футболе результат не равно, то есть, развитие. Иногда, то есть, под страхом дети сваливаются на какую-то невнятную игру только для того, чтобы угодить тренеру или там выиграть матч. А на самом деле в футболе очень важно, то есть понятно, все хотят выигрывать, все хотят забивать голы, но содержание, потому что содержание в детском футболе очень важно. Зынӡа иқәыԥшу ашьапылампыл асыҩцәа рзы азыҟаҵаҩ раԥхьаӡа иргыланы дырҵаҩызароуп ҳәа азиԥхьаӡоит азыҟаҵаҩ Александр Коӷониа. Тренер всегда должен понимать, что он педагог, педагогический подход раньше, чем любое обучение на тренерскую деятельность, это всегда педагогическое должно быть. Если не образование, то подготовка обязательно должна быть, то есть с точки зрения педагога, и там, как принято, кнут, есть пряник, есть когда мы формализуемся, есть когда мы полностью формально общаемся, есть когда мы немного говорим громко, когда это необходимо, но в таком возрасте они не совсем осознанно, а кто-то даже совсем неосознанно чему-то обучается, но понимание игры, очень высокий уровень понимания игры. И самое главное, самые главные наши успехи, то, что мы как тренеры тоже, вот это сейчас очень, самое важное, наверное, я сейчас озвучу, самое важное в футболе — это принятие решений. И когда игрок не самостоятельно принимает решение, там, условно, у него он с мячом, и тренер или кто-либо ему подсказывает решение, что нужно сделать, он всё его обучение дискредитирует и обесценивает. Хәышықәса рыҩнуҵаҟала Академиа Юнити азыҟаҵаҩцәа шьапылампыл асыҩцәа рааӡараҿы иҟарҵаз аус хәы змаӡам акы акәны иҟоуп. Ари зегьы залыршахомызт аспортсменцәа рҭаацәа иҟарҵо адгылара ҳамамызҭгьы ҳәа азырыԥхьаӡоит Академиа азыҟаҵаҩцәа. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵалкиа, Аспорт адунеи. Зегьы иаҳдыруеит иахьа Урыстәыла иҟоу аԥсуаа аҽыбӷаҟазаратә спорт арҿиара рнапы шалаку, егьшрықәҿио. Урыстәыла иалкаау аҽырҩрақәа рыҟны ҳтәыла ахьӡ ӡырыргоит еихьӡара бзиала. Иара убасгьы Краснодар аҽааӡарҭатә нхамҩа еиҿкааны ирымоуп. Уажәы зыӡбахә ҳамоу Лабинск ақалақь Семеновка аҳаблаҟны ҳазҭаз аԥшәма Адгәыр Ԥачалиа иоуп. Шәахәаԥш инарҭбаау анҵамҭа ҷыда ҵыԥх уажәааны ҳаспорт адунеи адырраҭара иазҳархиаз. Краснодар атәылаҿы ацә иаҵанакуа Лабинск ақалақь Семеновка аҳаблаҟны ауп ижәбо аҽааӡарҭатә нхамҩа Алан ҳәа хьӡыс измоу ахьыҟоу. Ашҭа ҟьаҟьа уанааҭало, иаразнак улаԥш ақәшәоит араҟа акыр шықәса раԥхьа зҭыԥ нызкылахьоу Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Аҽыбӷаҟазара нахьхьынтә аахыс ҳшьа иалоуп, иҳәоит аԥшәма Адгәыр Ԥачалиа. Ацытәи арԥыс аҽқәа ргәыбылра икит зынӡа данқәыԥшыз, убри инаркны иахьа уажәраанӡа иԥсы рылоуп. Хәыҷызлатә аахыс аҽқәа бзиа избон. Сызгәаҟуан аҽқәа, срышьҭан, саб иашьцәа аҽқәа дырҩуан, изыҟарҵон, убрантәи абзиабара скит. Нас ашкол саналга, аррантәи санааи, аҽқәа са схала иаахәаны рынҵара салагеит. Уаанӡа ҳгәыла, ҳаб иҩыза, саб иҩыза аҽы ҳамҭас исиҭеит. Убри иахылҵыз аҽы ааӡаны арыҩра салагеит, нас акы аасхәо, ҩба аасхәо, хԥа аасхәо, нас абранӡа, нас аҽқәа ҳрықәтәаны аԥсуаҵас аҽлампыласра, аҵәеигәыдҵара, абарҭ сыхәмаруан, Гәдоуҭа араион ахьӡала ҳақәгылон. Са сыҽқәа Очамчыра араион Кәтол ахьӡалагьы иқәгылон, иҩуан. Аԥсуа ҽҟазара нахьхьынтә аахыс аԥсуаа ҳшьа иалоуп. Аизҳара, аиҵыҵра уи иуар ҳҭахуп. Иахьагьы уаҵәгьы ҳазегьы иаҳҭаху иоуп, аԥсуа ҽыҩрақәа ӷәӷәахо, ихаахо, иԥшӡахо, рызегьы ирацәахо иҟаларц азыҳәаны убри ҳаҿын. Нас Урыстәылаҟа ара ҳаналага уи убас иҟалеит, аҽы аасхәеит сара Пятигорск, Ставропольский конзавод ҳәа иҟан, ашьацқьа злоу аҽы. Аԥсныҟа илазгеит. Аԥсны илазгеит, азыҟаҵара сналага, нас ибзианы аҽҳнарбо ианалага, Урыстәылаҟа иҭызгар акәхеит. Нас ҩыџьа-хҩык аиҩызцәа ҳҽааидкыланы ҳаҽқәа ҳаман Урыстәыла ҳҭыҵт, уи 2012 шықәса акәын, маи азыҳәан, маи 7 рзыҳәан ҳҽыҩуан, Замок ахьӡын, ашьацқьа злоу аҽы, ииааит ара Краснодар аипподром аҟны. Нас иара анаҳба, анцәа ианаҳзааига, иаҳгәаԥхан, аҽқәа рахәара ҳалагеит. Нас Пятигорск иҭакын, Краснодар иҭакны иҳаман. Москванӡагьы аҽқәа ҳаманы ҳцахьеит. Аҽыбӷаҟазаратә спорт зықәҿиаз Адгәыр Ԥачалиа Семеновка аҳаблаҟны адгьыл аахәаны аҽааӡарҭатә нхамҩа анапы аиркуеит. Иахьазы араҟа иҭакуп 70 рҟынӡа аҽқәа, урҭ рахьтә 10-ҽык аконкури егьырҭ аҽырхәмарра хкқәеи рзы ирааӡоит. Араҟа иҭакугьы зшьацқьа харҭәаау англызтәи арабтәи аҽыжәлақәа роуп. Аиҵыҵра ҟаларц азы Адгәыр Ԥачалиа иҩызцәа иқәлацәа аҽқәа ҳамҭас ириҭоит. Реиҳарак ари аҽааӡарҭатә ҭыԥ аҟны иҭакуп. Абарҭ аҽҵарақәа зхыҵуа ранацәа 15 ҽы сымоуп. Урҭ ирхылҵыз шықәсык зхыҵуа, шықәсыки бжаки зхыҵуа, хымш-ԥшьымш зхыҵуа аҽқәа ыҟоуп. Ара исымоуп, ҳара иҭагылоуп рызегьы, аха ари абарҭ аҽқәа исымақәо, ара уажә иаанханы иҟоу Ахрик Бебиа ҳәа дыҟоуп. Иҽы ара исызҭагылоуп, аҽҵарақәа зхылҵуа Инна Дарҵышәба исызҭагылоуп. Егьырҭ аҽқәа 15 ҽы са стәқәа роуп. Аҽқәа ҳамоуп, Колхида Терск ҳәа ҳамоуп, Аԥсны Мисс, Аԥсны Лорд, ҳарҭ, нас ҳа ҳҽқәа, са абри иқәаз схала исааӡақәаз аҽқәа рызегьы рыхьӡқәа Аԥсны ҳәа иалагоит. Аԥсны ҳәа, Аԥсны, нас иацҵоуп. Русушьақәа даара ибзиоуп, рықәгылашьақәа бзиоуп, макьана ҩышықәса роуп ирхыҵуа, макьана имыжәӡацт, нас уажәшьҭа раамҭақәа ааит, уажәшьҭа арҩара ҳалагоит рызегьы. Иухьоу макьана хәыҷык ҳара иҳааӡақәаз макьана ҳзырԥхашьо ҳагьҳамаӡам. Иара убасгьы ара иҭакуп аԥшәма ааигәа Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ҳамҭас иаиҭаз аҽы Белуха. Аринахыс Белуха Урыстәыла аҽырҩрақәа рҿы аспорттә еилак ахьӡала иқәгылоит. Иара иҳаҩсыз амчыбжь азы Краснодар имҩаԥысыз Окс аҳамҭа хада агаразы аицлабра иалахәын. Сара сыхьӡалаҵәҟьа иоуа, нас, ахәыҷы ихьӡала иоуа Голд и Аԥсны Мисс ахьӡ ҩба, егьырҭ зегьы ара Ахра Зыхәба дыҟоуп, Феликс Кардава дыҟоуп, ара Надар Ҵышәба иҽыҟоуп, Гога Меладзе иҽыҟоуп, Финоспорт комитет шәҽы ара иҭагылоуп. Да, Белуха, иахьа ииуаз хәыҷык, ӡак хәыҷык, там, да, аиеи, атренер иахьыз ушьа идыргәышьоит, аха рызегь, нас ҳаԥхьаҟа даара ҳақәгәыӷуеит, ибзианы иҩып ҳәа. Уи Голд еицәаны иҩӡом, просто, да. Шәгәаанагарала иахь иазымхеи, Иазымхаз, амч бзианы иамоуп, рызегь амоуп, аха адыхание ҳәа акы иазымхаӡеит. Да, хәыҷыӡак ибзианы иаауан, иаанхеит 400 метр. Лымкаала иҳәатәуп, аҽыҩ Аԥсны Голд иахьа Урыстәыла арейтинг аҟны араб ҽыжәлақәа рыбжьара актәи аҭыԥ шааннакыло. Краснодар, Павловск уҳәа ԥшь-ҽырҩрак рыҟны иқәгылахьеит. Дара зегь рыҟны аиааира агахьеит. Аԥсны Голд дызхылҵыз ан араҟа иҭакуп, Фесфаль ахьӡуп. Ари аҽыҩ аҭоурых ӷәӷәоуп, иреиӷьқәаз аҽырҩрақәа ириааихьеит. Ари аҽыҩ ашеихцәа аԥара маҷымкәа иақәырҵахьан, аха аԥшәма аҭира дақәшаҳаҭмызт. Аҵыхәтәаны Адгәыр Ԥачалиа иқәҿиеит, иагьааихәеит аҽыҩ. Иахьа иара иахылҵыз ԥшьҽык ҭакуп аҽааӡарҭаҟны. Араб ҽыжәла иҟоу, иара аҭоурых змоу Урыстәыла иҟаӡам, уи ала ҳалаҽхәар ҟалоит, ҽхәароушәа иҟалоӡом, уи зҭоурых уи аҽҟазацәа зегьы ирҳәоит, рызегьы ҩ-дербики иокси иааит. Уи аҩыза ҟазҵаз аҽы Урыстәыла уажәыгь иҟаӡам. Москва ианаиааи, аԥшәма Славик Курасов ҳәа Минвод дынхоит, ашеихцәа 500 000 долларов ирҭон, имҭиӡеит. Уи аҭоурых ауаа ирдыруп, уи амц ҳазҳәаӡом, амц ҳҳәар уаҵәы идҵон. Сара иаасхәеит аҽы, изшәыззои, 650 000 ҳәа. Иахылҵыз сара ԥшьба сымоуп. Акы Надар Ҵышәба, Аԥсны княжна ахьӡуп, иҽоуп. Аԥсны леди ҳәа аиҳабы ҳамоуп. Аԥсны Голд, Аԥсны легенда ҳәа акы уажәы хымз ахыҵуеит. Голдҵәҟьа уи, аиаша шәасҳәап, хәыҷык сҳәаша иашамзаргьы, ауаҩы еиԥш иааӡоуп. Ишыхәыҷыз нтәа аахысшьит. Са сахьышьҭалоз суада аганаҟны, уадакәын, аҭӡоуп иаҳа, абас иангылоу збон, иныцәоу збон, схала акраҿасҵон, абас ихәыҷы, ишыхәыҷу еиԥш иааӡоуп, уи азыҳәаноуп са иара халагьы сишьҭӡом аҽырра, савагыланы сцоит, савагыланы саауеит. Аԥшәма Аԥсны Голд лымкаала, патула, ҳаҭырла дазнеиуеит. Изцәажәом акәымзар, зегь еилнакаауеит, иҳәеит Адгәыр Ԥачалиа. Иааилак ами аҳамҭа ахьрырҭо иаҽынцо, убриаҟара игәырӷьан ицоит, ами аҳамҭа шиоу адыруеит. Нас ауаҩы изааигәоуп, иуацәажәоит акәымзар, иҭаркхьеит акәымзар, ишәсырбон, сара анҿыслак иҩны иаауеит. Иҩны иаауеит, урацәажәоит. Дара цәажәо акәымзар, нас дара рыла акы рҳәоит, аха уи узеилкаауам. Ауаҩы цәгьала изааигәоуп. Аҽааӡарҭатә нхамҩаҟны аҽқәа хылаԥшра рырҭоит, аус руеит аҿар маҷҩымкәа. Акыр шықәса азыҟаҵаҩыс аус зуа Џьон Деминџьа ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, аҽыҩ аицлабра иаздырхиарц азы аџьабаа ду шацу, аҭакԥхықәра зду азыҟаҵаҩ шиакәу. Работы много, очень сложная работа. Мы рано выезжаем, 4 уже мы на улице. Каждый день ежедневная работа. Как спортсмен тренируется, так и они должны тренироваться, лошади. У меня пять человек рабочих, я один тренер. Я начинал в Илорах, в Очамчире, межколхозный конно-спортивный клуб. У меня отец был замдиректором Вано Минджи. Я вообще сам спортсмен, прыгал верхом на лошадях, конкурах. Потом уже в 98-м попал в Пятигорск и начал в «Спартовик» работать. Для Абхазии я много выиграл лошадей. Очень много. В истории Абхазии и Грузии не было, кто выиграл первогруппные скачки и дерби в России. Никогда его не было. Коня подготовить хорошо надо 7-8 месяцев. Да. Их заезжаем и полуторникам, зиму работаем, 7-8 месяцев надо. Подготовить хорошо, чтобы выступал. Зиму работать надо. В апреле уже начинаем сажать, в конце апреля. Ашарԥаз иаацәылашон еиԥш, арԥарцәа аҽқәа аус ддыруеит адәахьы, анаҩс ианаамҭоу акрырҿарҵоит, идрыцқьоит. Краснодар ҳаҟан абас, нас аҽқәагьы арахь иааҳган, аҽқәа Аԥсныҟа ицан. Сара ара саангылт, бзиа избоит аҽқәагьы, уи азыҳәан ара саанхеит. Иҟоуҵои, аҽқәа урхылаԥшуама? Сырхылаԥшуеит, срықәтәоуп, иазыҟасҵоит, абри Аԥсны Голдгьы соуп иақәтәоу. Аҽқәа абри абочка ҳәа иҟоуп, абра иҳамоуп, убра иаҳбжьоит аҽқәа. Ҳхала ҳақәтәоуп ус. Да, я конюх, тренотделение, как бы мы приходим утром, у нас есть как бы наездники, вот наездники у нас утром выезжают на проездки, мы отбиваем денники, как бы, ну, у нас зачистка лошадей, отбивка денников, ну, застилка как бы по-новому, да, ложим сено им как бы, потом у нас как бы тренинг приезжает, ещё проходим, зачищаем лошадей. Потом у нас на 11:30 кормление. Ну, мы кормим их как бы уже вместе с наездниками, с тренером. Чем вообще кормите? Кормим, у нас овёс, как бы даём добавки. У нас анилиновские добавки мы даём им. А на десерт? На десерт яблоки, морковка. Ага. Ну, такое как бы. Мёд. По праздникам, да? Нет, мёд каждый день они у нас получают. Хымԥада, аклуб аҟны аус ауеит аветеринартә клиника. Араҟа аҽқәа ианаамҭоу ацхыраара рырҭоит, ргәабзиара иашьклаԥшуеит. Иџьашьатәызаргьы, иара убасгьы аУЗИ, арентгени аус руеит, аҽқәа ршьа рылхны игәарҭоит, авакцинақәа рзыҟарҵоит. Абарҭқәа зегь хылаԥшра алҭоит аҳақьым Елена Гас. Ну, у нас конзавод полного цикла, да, мы начинаем от планирования будущих жеребят и дальнейшей их судьбой. И планирование начинается со здоровья матки и жеребца, то есть они у нас перед случкой в замечательной кондиции, они все у нас напичканы витаминами, они у нас пышут здоровьем, только тогда они допускаются к воспроизведению. И матка всю жеребость у нас получает очень тщательно спланированный рацион, это тоже входит в мои задачи. У нас жеребенок еще в утробе матери получает очень много полезного. И мы принимаем роды, мы поддерживаем жеребят в самом начале их жизненного пути. Мы дальше, когда уже вводим прикорм, мы планируем опять же их рационы с самых маленьких, да, то есть с 2-3 месяцев уже можно начинать вводить определенный прикорм, определенные витамины. У меня есть УЗИ, у меня есть рентген, у меня есть анализаторы крови, биохимический, общеклинический. То есть я могу взять у лошади, у жеребенка кровь, и через час я уже буду знать ответ. Какие проблемы возникают вот чаще всего у жеребцов? Колики — это очень обширное понятие, но это, к сожалению, самая частая причина смертности у лошадей. Вакцинируем мы всегда все поголовье. Как правило, вакцинация начинается где-то уже поздней осенью и заканчивается, ну, поздней весной, по большому счету. Конечно же, каждой лошади по возрасту вакцинация идет, то есть жеребят мы начинаем вакцинировать еще до отъема, чтобы они, ну, они испытывают стресс, когда их отнимают от мамок, а на фоне стресса любое, естественно, возможное заболевание может обостриться. И поэтому все, что мы можем, чем мы можем защитить жеребят, мы начинаем делать еще до отъема. Какие-то прививки по возрасту идут дальше. Мы вакцинируем всех. Араҟа ижәбо 11 ҽҵысқәа сынтәа ииз роуп. Еиуеиԥшым хылҵшьҭрала иҟоуп арабтәи, насгьы англызтәи. Адгәыр хәыҷык акрааҵуеит дыздыруижьҭеи, аха ас ҳаизааигәаны ҳҟалеижьҭеи шықәсык аҟараҵозар ҟалап. Абра санааи, аҽны инаркны ауха, ус иуҳәозар, убас ҳидикылеит. Убри аамышьҭахь лассы саауа салагеит. Уи шьҭа аҽқәагьы ирыхҟьаны акәӡам ҳзаауа, иара убас бзиа дбаны исасдкылара, иуаҩра, ипатура, убри абра аӡә дааины игәы нханы дцеит ҳәа са исыздыруам, исмаҳацт. Ҳганахьала акәзар, абарҭ ҩыза ауаа, Ахра Ашәба иоума, Даур Агәыхаа иоума, Ахра Бибиа иоума, иҵегь аҽыбӷаҟазаҩцәа ҳарҿыԥшны ҳаргьы абас ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаины ҳахьыҟоу аҭыԥ ҟьаҟьарҭаҿы шәагала иаагозар, 700 гектар инареиҳаны иназынаԥшуеит. Аҽқәа инарҷыдангьы араҟа ирааӡоит арахә, ауасақәа, аџьмақәа уҳәа убас егьырҭгьы. 700 десҭынк инареиҳаны адгьыл ақәаарыхра ус имариам. Аҭыхрақәа рзы аамҭа маҷны иҳаман, аха иҳалҳаршеит досу инапы злаку аҭыхра. Барашек пасу. Там есть луг, но они очень болото вот такое. Ну, как солнце ушло, значит, заганяю. А вы давно тут работаете? Вам нравится ваша работа? Да, я живу в Карачаево-Черкесии. Приградная. Вот, мы познакомились с Пачиком, очень поглядел, ну, всё нормально, приехал сюда. Араҟа иҭакуп аҩнатә ԥсаатәқәа, урҭ рахьтә акәатақәа, аҟызқәа, акәытқәа, ашәишәиқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Асааҭ 8 рынахыс арахә рҭакра иалагоит. Ари аҭыԥ аҟны аус руеит хәҩы-фҩы. 12 инарзынаԥшуеит зныҭрас ирхьоу ажәқәа, 250 литра ахш рнаҭоит. Ажәқәа ахьыршәу аҟынтәи ҷыдала атехника иабзоураны ажәқәа рҟьоит, аха сара ишыздыруа еиԥш, уажәы исҟьоит. Зараз 12 коров доим. Но это зависит от коров сами. Некоторые пораньше это отелились, некоторые только отелились. Ну, бывает, что 200-250 литров зараз от 12 коров. А что вы готовите из молока? Мы сырникам продаём молоко. Мы сами сыр не делаем. Ахәларахь инеит, убри азы аԥшагьы аҿоуп. Аҽқәа реиҳарак ҭакуп, егьырҭ ԥшуп аԥшәма данбааиуа ҳәа. Арҭ ирацәаны иауп, абас ихәыҷы инаркны, егьырҭ нас абни, разные вам ирацәаны сортқәа. Мамоу, иҵегь иауп арахь. Ари нас, ари қьақәоуп, егьыс аҽан хәыҷқәагьы ауп иҵегьы, ари аҵкыс хәыҷык еиҳақәоугьы ауп. Алеишәа цәгьоума? Алеишәа цәгьоуп, абри зегь раҵкыс, зегьы иреиҵоуп, зегь раҵкыс алеишәа цәгьоуп. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт арҿиараҿы илагала дууп Адгәыр Ԥачалиа. Ари аспорт хкы згәы азыбылуа, ҳтәыла аӡыргара иазааԥсо иоуп. Аидгылара аҭахуп, аҿар аҽыбӷаҟазаратә спорт агәыбылра дырктәуп. Аԥхьа иргыланы аҽыбӷаҟазара афедерациеи аспорттә еилакеи русура иабзоуроуп анаҩстәи ари аспорт хкы лахьынҵа, иҳәеит аԥшәма. Ҳхала ҳаҽқәа ааӡара ҳаламгакәаны иаҳзалҵӡом, аҿар ҳааӡароуп, аҿар ҳааӡароуп, аҿар гәыблыра дҳаркыроуп. Ари аҽыҩрақәа иаартны иҟаҳҵароуп Аԥсны аҽыҩрақәа. Ҳашьцәа аауо, арантәи аҽқәа ларго, ҳарҭ уаантәи ара ҳаауо, абас ҟаҳҵароуп, аҽқәа рҵарақәа рааӡара ҳалагароуп. Граница ҳахьаҟәыҵуа ҳәа, аҽқәа ргара аагара цәгьахеит зегьы абра. Ҩ-ҽык аҽҵарақәак ҳамҭас ирысҭеит, акы Жәындәрыԥшьаа, акы Аҟәа иргарц азыҳәан, нас уи Аԥсны ииз аҽыҩра ҟаҳҵоит ҳәа, иӷьатәы-ӷьатәы иашьан, ақьаадқәа ишышьаз ирзымгаӡеит, аҽқәа ара ииит. Иҟаҳҵап аҽыҩрақәа, ҳасасцәагьы леиаат, аҽқәагьы ларгаат, иаап, аӡә дцап, ҳа ҳтәқәагьы ирбап, ҳа ҳхәыҷқәагьы, ҳаиҵбацәагьы аҽқәа ирбап, аҽқәа лаганы ишыҩуа. Аҽы аԥсуаа иаҳтәызар, атренер ҳа даҳтәызар Аԥснынтәи, ажакьеи даҳтәызар, иахьа сшәыкәыхшоуп абри аиааирак гол инагоз зегьы. Адыгеицәақәа, нас ани жәбоит, дахьадыгеицәаз азыҳәан игәы иахәоит ҳафлаг хаҳшьаны, ҳаԥсуа флаг ҳшьып, аурыс флаг, адыгеицәа рфлаг ҳшьып зегьы. Абас рызегьы ҳаидгыланы ҳаннеи, апропаганда ҳҿар ахәыҷқәа ирбоит рызегьы. Убри сара, убри сзыҟаҵар, нас акы ҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуаа ҽазныкгьы сҳәоит, ари сымаца еиԥшӡам. Ари аԥсуаа ҳтәоуп. Бзиала иаабеит, иааиаат, рҽырԥазыҟарҵаат, игылаат, сара сзыҳәаны ашәқәа аартуп. Аԥшәма иԥа даныхәыҷыз аԥацха асахьа ҭиххьан, уи инақәыршәаны ашҭаҟны Адгәыр Ԥачалиа аԥацха аргылара даҿуп, иҳәаақәа ирҭбаауеит, акәша-мыкәша иарҿыцуеит, аргыларақәа дырҿуп. Асас изы араҟа еснагь агәашәқәа аартуп. Абарақьаҭреи ачеиџьыкеи зцу Адгәыр Ԥачалиа ҳҭыхратә гәыԥ аџьмажьи ауасажьи ргьама мбаӡакәа ҳауимыжьит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Абзиараз, ҳаибабоит лассы.